Дороволорун сака сере информационной бери кунюску тахарутун корегот бери не Евгений Тайтонов кутабун. Магнайкл гастык сурин сонтан. Экология министерства это сунтар улугар бюлье ве киртибитин тухунан ихитнери не бери веркедир. Республикага педагогтарнан качылы бапруга устук бүгүнгө августус учутал тибет. Бүгүн народ хомогой тылла коханюта Леонид Попов төрө бите сүйүс тыла. Экология министерства это сунтар улугар бюлье ве киртибитин тухунан ихитнери не бери веркедир. Месте тигер сунтар дага экология не кетен көрөр инспекция улугеттеретие хырттылар бюлье рис утуттан биеректен анализ тарылылар. Санатан аттака бағаха кейе сунтар улугун бюлье чан нелегин анынан бюлье риске биллибет бөлөө нактер булулубуттарын тухунан ихитнери социальный силимдеринен кеңник тарганна. Бүгүнгү күнгө республика өрнөн 14 уюр баарынын мурораллар. Олортон агыга умая турар алтатын салгы таргаматын курдукту көрүттүлөр. Бул тугунан экология министерствонун пресс-улус патахетинелер. Сунтар улугар 4 уюр баара нюрбол угар 3 өлөхүмө 10-20 райондаргар 2-ли, жаңы алдан Ленске райондаргар 1-ди баар белетинер. Суукке эгер Ленске районугар 1 уюр баарын умурордулар, контролунар сирдерге уопсая агы 319 тыгынча гектарын аксери уотылан аспыт. Бахару мурорууга 601 киши үлөлүр, балардан 109-уна олохтоох нехеленне. Дагатын эттекка республика улуустарыгар бехес кылаастаак бахартан серектеак болуу сабагылынар. Манны куттал алдан Нерингири, Ленске райондаргар өлөхүмө, эжиген, кебеи уонна өлөн улуустарыгар үөскөнсөп. 400 кылаастаак бахартан серектеак болуу уусмаяга, жаңыга, эбен бутантайга, эмекөнгө уонна момага сабагылынар. Саңайырак жылын көрсө педагогтарынан качылы бапуруга инники көңгө таксар. Республикага ордук алын сүйөк класс учуталлара, математиктар, историктар, английске ондан учу тылын учуталлара тийбеттер. Маныка бу кайыскага туу куля ыйтылларын Екатерина Мосова кепсир. Намасколата, Нюрбакахата, Эбетер Сунтар Сирем. Субы Истухайиттан Айгына Игнатьева, Кокуну Осколатыгар Улелем Диен, Өссебусаз Улежарманкатыгар Ильи Батаспытам. Бүлютеяғы училищеттан курсун аннямыт Эдер Хуячым, онно маңдаги класс оғыларын үйретері Чуаран Лынкынастығын кетехер. Дробилар хачық тағы оғылару кітті Улелехпін сөп. Холобрала гапедина на биюре на мрамнулях пенхеп, он на тылларас учуйдик сайдаватах оголар альбахтер, диханнагун, олихин бихиги улевитигер и те тухалы. Алын сүйөк класс нуча английский тылларын учталдара математиктер. Бүгүнгө республика өрдүнөн ага сүйүс педагог тийбет. Ордук элдак үлэхети Нерингирига, Алданга, Томпого, Жаңыга кетехеллер. Онтон эжиген осколатыгар математиктары ыңыралдар. Уопсайынан коту серге специалисттер түптен токтообат турам. Түрүкүттен эредир. Төхө даганы женнин качылыбыттарын үрдүнөн кинилер кең серге талаханнар көхөн бараллар. Холобур былырыңы үөрөк жылыгар багына эсколатыгар англиский тылын учудала соок болан бие скола бытучталлара дистанционно оголор үөрөп биттере. Коту серге үлели баратчылары үйір жинер көжістеқ программа бары. Ол болжоғы бүтен тоқтан тұрар. Күалғаны қайыме өттіттен оғарытар тұғыттан, олықтақ жағалталар аны ұлсыбыттар. Қолыры бәдіқпінің бар мемне ұлуғын, анабыр ұлуғын, өлен ұлуғын кенелерге ұшталар тейдіқтіріне сөз тұйынша, сөз бүйен тұйыншаны көмілі хүлдер. Онтан нюрба улугар холобура быйыл хаңа программа ылылан турар. Промышленный улустар тәрбе курдук эми камнастыргар качынан деешкен оролдор. Кадыр бапурууга кананда бар кыалгам. Арай Земский учуталген федеральный проект бала эме камсааны таарын сөп. Уратыда диен учуталдар саастарынан качактамаккам ухук серге тийдактарына үбүнөн өбүлге тиксиактере. Кадрынан качылыны тупсарар тухуттан сылга иките үлө жарбанката ыйтылдар. Бысыры кетерээхин Бужикуске дагы педагогический колледж базатыгар атыржагын 19 күнүгер болуаган. Манна отучча улустан үйрак салатын биресе бийтелдере оскола директордере мустан специалисттери үлөга ыңырыктаран договор түхөр сыяктыре. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Жекускай.
Ортан алу вирақ тәлтелері саңа вирақ жылын көрсерге білімден әлдер. Жекускайдағы сервис технологиятын техникума 600-тен тақсай чыты ұйуға. Вирақ күхітігара робочы ілеға ұтымнақтық жарықтығылар 900-11 кластер кенелер иттен манна повар, кондитер идетігер уафсай ғылығы тәлейіге әрген салатығыр үйерділдер. Бұ сасқыттан манна аудиториялары краскалан бұстық алюмен бар бұт мостаны ламинатынан бүрі бүттер. Бахарнай сигнализация үләлейір, бахару мұлары тәлелер итілден тұралар. Студенттерге бол бакка населениені үйретерге биге мастерской лахан оңыранары бит. Ол оңырағы мұд бейбіт күйіс бітінен болар. Онына коммунальный строительный техникум студенттері практикаларын біреме дегер келелер анал өттін оңырын берек тәқтір. Ол мастерской бұтығар поварской лабораторияда бар болуқтақ, кондитерская лабораторияда онына улахан биршвейный мастерской бар болуқтақ. Онтон бұл күннерге республика үрдінен үрдік өреққа кейрі бір екәстері бігерген әлдер. Намолуғын өрін әтшілері бұйылғы жылға үрдік өреқ әйделерігер төхе кейрбіттерін ұлыстағы ұстар бірақ бірбілісті. Үйрақ түмігінен ұлыс осколаларын 237 вұпысник бітер біте. Олы егер 15 оға күхілмеді әлінен. Үрдік балғы тұттарбыт вұпысниктар ақсанлары нұтча тылығар информатикаға, онына химияға әлбәқ. Бүгінгі тұрғынан опсая ағуын сәтті оға үрдік үйрақ күхатығар кел біте бігергенне. Бұлырыңынығытты тәңне атаққа көрдерію намығақ. Ағуын сәтті выпускниктар, үрдік өреққа келбіт выпускниктардан сүйірбе оғыты төлібірді өреққа келділер. Сығуфуға, филологическай, физкультура, онына спорт факультеттары ғар, экономическай факультетка төлібірді өреқтар местелері әлбәділер. Телевой өреқті әңе бұйыл 13 оғы. Россия қораттарын өрәқтерігер бұйыл 9 оғы келді. Келіндерден келдестері ұлыс бір бастың өріне әчеті Намекіс нөмірдәқ ортыз қолатын күхіл мәдәлінен бітер біт Влад Барашқаф, Семирязев атынан Москватағы Аграрный университет ұстызионы болып бұд. Мен бағытынан 2-6 мәдәлі ақтының ұлттан өсі ғон бағы дейліктері ол өсекі. Оғ Сылын ақсын үрдік өрек қығатығар кейрәтші ақсаны ағыйырден ұлыстағы өрек ұпырленеті ехетімдерер. Ол төрі өтінен, идені талыға робочай иделері үрдетей ідді біле сүрін олығы берер. Оттын сотыру кәмінен атыпжа қайын орта тұттан, орта өрекқа кейрі бірек әстері тақсықтыра. Нүргена Романова, Иннагетикері Шапкин, Сақатыл Бдинеті, Намылуға. Кин құрыққа ювелирні дизайн сайынғы сқолата үлетін түмікті әті. Үсі егер 19 кейі ювелирні мастерство ұмпығар, чымпығар үйерінде. Онына кенелер үлелері анал бұстапқаға тұрорылыныңдар. Үсі жонларға үйеріға аспыттарын тоғылыр дипломнары, онына бірлияны ойылыр өйдіпінді колонлары тұттардылар. Саңа сағаланыр ювелирдарға Москва компанияларыттан номну әкейлер келбеттер, еннекетін мастердар үлелері Гонконг, онына соғыру Кореялық тұрғарынан мұд каталаққа керектірі. Сайынғы сқоланы Артика институт. Құта сәйбем онына Бурятия Британия дизайнер дүкес қолаты әтерген үлеттілер. Республика үрінен офсая 500-тен тақсы библиотека бары біт. Болағанна көрбет жонғанан бұд библиотека соғы соғытақ. Күн бүгін тұстақ библиотекаға 130 тұғыншеттен тақсы Брайл системетінен бәчәттен біт анал кенеге қаралағытар. Үлеттер бұ маңық системенен сақалы кенегелері местетігер бәчәттен тағаралар. Маңыққа библиотека анығы өтехникатын толыру туғанан көрбет жон тоғда қарғығы соғы ағырын сетеген олар. Беге библиотека бұт республика өрдінен соғытық боларын бұғытынан, беге кенегелерінен ұлыстарға олырыр ағатшылар бұтын қатшия бұт. Келінергі тәмет әңгі өліліхе бейт. Беліңгі тұрғынан сүрбет оғыс ұлығы күтті доғардағын өліліхен олыры бұт. Небетігер юбилейіне таталар кетәлілер. Екі тәкінші сүрбет сылға бастықы тифлы педагог, поэт, тылбасшы, сақалы алта тучыка автора Иван Горнай төребет ағуған 5 сағарынан әлбәқ мероприятиялар үлі ұтылдықта. Бүгін ағадай дұлу әрейтін күттігілағы Сталинград кіргіғытын құрсын саллағыта, бүлі ұлығын бачотта ұлықтауға Николай Николаев сүйіз сағын томточы толар. Николай Сидорович 1919 сыллаққа балағатчын әлігер күн сірін көрбіте, 1942 сыллаққа бебеске тудан серігін ұрылыпыта. Бастық оның екес бір Балтийске фронт составығар кейден Украинаны, Белорусияны, Литваны, Латвияны, онына Эстонияны немес аллаттырыттан басқолуыр серігі күтті бұта. Бес орджанына қазды бойы-бой мәтәлләғы дойды тұғар әргілден кәлбіде. Төрден... Оған тоғыз. Мекілі ақы серігі барды.
Стангра Сритва. Оргатра. Стукта Гузовка. Нигам Бадана. Плохо. Не настолько на нас утра. Сидеть банка я не тахатра. Мимо на туда гнашка ох. Трудно на нас утром выгля это два. Хоть тюрем на нас утром. Онтан эмие бүгүн народ комогайтылла Коханюта Леонид Попов түрәбіте сүйсіла. Кені бір дойдула ақтара таланығыр сүгіриятчілер поэт түрәбіт өтеғалар экспедиция бұғытынан саты хаман тедилер. Тірәхенге ұлыстағы корреспондент эмие хылдыста. Комогайтылла Коханют бігігін ұябіт өтеғыр қарбаға оруабына түрәбіт күнігер сөпті бәхеннерен аяны тұтан ұлу кейіні кітті алтысты бұд. Киең нелемен қодухалардағы олан бүппет көрлі әксірге, өтчетоғы кем туғыты болан соғытоқ тойон серге тұрар. Ауған сағығар тұрыр ұлы бұд, паметтік аттергелін тұра бұд. Бұ кені түрәбіт өтеғы ұлап күрәхет жанойна бұд. Айылқалын алтыс бұд, ха, кере хирігер келін тұра бұд. Онна ол хергелері тұрар, олақ мұжып ағайы бір хергердан тұрар, олыны мекүрелі әбіт кейі. Өсті шүгеддік бұ ұтық хер ата-аттана тұру әйті дейін бүгінгі күрсіхі кәнеттен хана кейді. Сұнтар ұлуғын бастықы кұлубаларыттан селісті әқнаруат білінетін ұлбыт пайет сүйіс ұллағы білуін тәрәхіне кені түрәбіт өтеғіттен сағаламмыта мәнаға болбатақ, кені поэзиетігар ордық түрәбіт тойдуға тапталын ақтылғанын қоғыяра. Онын ақтылғанна қарбаттан артчыланан күй суық ұлынны бұд. Манна жоны әргеті мұстан, ұлыстан айыр күттақ жон тақсан, Пенгік білетен аспыттара сүрді ауычығы онтын үйерен онына долгуен тұрауын. Сүрияатчы үріғат ұлланар, қоғаны ағыллар, кені кетеме ағыллар боллағына кені тұннақ дейсен ұйбыт. Сүй сомук жолын тойбыт пайет қоғаннора білігін уастын түспекке ұлланалар нөтчі омук тылынан тылбастыдан аңдойдуға сұрағыраллар. Пайет атын сырдығатын өйтеттерге өгіселбек үлелер ұтылалар. Кені юбилейді ақсыларға ранан бігі Поповскай ағылар ұтыр бұд. Үгеске құбыл ұйда, онына Леонид Попов ұлығын өретер сұлттан кені бұ түрәбіт алағығар бігі экспедицияларды тәрейбет, айыр кейелері тәрейбет. Бұқұрдық нөтчі классик сұрияатчылары гений генаттыр бігі кен тұттар қочо қоғын қоғанюта Леонид Попов ұробына түрәбіті сүйіс сылын білетер. Бігі кені бігігін ұябыт сірігер келен историческай түген керәхеттері болы бұд. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұл часқа сақалы тылынан тақсар сонымы тетеннек, бігі бері бетін көтіппәге көрін, көрсек қадері.